Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws hmov tshua tib si. Hnub no kuv ho yuav coj nej sawv daws thiab peb los mus saib peb cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas. Hnub no lawv tau coj lub lub fais no mus nrau cov liaj cov teb no, thiab coj mus nrau cov pob ntoos no tawm kom tag yuav muab qhov chaw no coj los mus ua ib qhov chaw yug ntses, tu ntses nyob rau puag pem liaj. Tam sim no lub lub fais no tab tom muab cov av no pheej kom tus tus, thiab muab tej hauv paus xyoob no nrau tawm kom tag, es yuav muab tus kwj deg no txhub kom tiaj tiaj zoo zoo nkauj thiab yuav tso ntses rau. Tam sim no nws tab tom muab cov hauv paus xyoob no thawb coj los mus txhub tus kwj ha. Nyob rau qhov chaw no kuj muaj xyoob muaj ntoo, muaj hauv paus xyoob hauv paus ntoo ntau ntau heev kawg li. Nws maj mam ua ib qho zuj zus, maj mam dawj ib qho zuj zus tuaj mus thiaj li siv sij hawm ntev ntev. Cov hauv paus ntoo no kuj loj heev li thiab nws dawj tsis tau thiab cov cag ntoo los ntau ntau tus. Ces lub lub fais no los nws tsis muaj zog thiab nws thiaj dawj tsis tau cov hauv paus ntoo no tawm li. Nyob rau ntawm qhov no yog tus kwj ha qub es nws muab cov av tshiab coj los mus txhub rau xwb. Ces npaj no nws tsis nco qab ces nws thiaj li los mus nyam tau rau hauv no nws thiaj dawj tsis tau, ces thiaj li tau muab lub lub fais no txheem. Muab nws txheem kom tog taub hau no tsa, ces yuav muab pob zeb los mus xiab ob lub log pem taub hau pem rau, ces nws maj mam tawm li qhov nej sawv daws pom no nws thiaj li tawm tau. Rau qhov hauv lub qhov hauv no yog lub qhov pas dej tob tob ces nws muab cov av tshiab coj los mus txhub rau xwb, ces av tseem zoo zoo ces nws thiaj li los mus daig tau rau hauv no. Tam sim no nws tab tom muab cov tsawb no nrau pov tseg. Nws muab cov tsawb no nrau pov tseg thiab yuav muab cov av nyob rau ntawm qhov chaw uas cog tsob tsawb no pheej kom tus tus. Lub lub fais no nws twb tuaj ua tau qhov hauj lwm no nws twb tuaj tau ob hnub rau hnub no lawm. Ces hnub xub thawj nws tuaj kho lub pas ntses nyob rau nram hav nrad, ces nws tuaj kho tau lub nrad ces hnub no nws thiaj li mam rov qab los kho dua lub no, los nrau dua lub no tshiab. Tej no hav nroj hav hmab thiab hav tsawb zoo li no xwb, ces nws tuaj txog nws mam li maj mam nrau maj mam kuam ib qho zuj zus, thiab cov hauv paus ntoo ntawd los ntau ntau heev li ces nws kuj yog ua qeeb kawg nkaus li. Thiab tus nais tsav lub lub fais tam sim no, tus no yog tus hluas xwb nws tsis tau keej heev, ces mus rau tej qhov chaw ti ti ces nws ua tsis laib zoo thiab nws tsav tsheb los nws siab kub kub ces nws tsav ceev ceev tas zog. Thaum txog thaum yuav kho kom zoo zoo ces nws kho tsis laib zoo, ces txog thaum yuav kho kom zoo nkauj no ces mam li cia rau tus kwv laus uas nyob ntawm ib sab no, tus hnav lub tsho txaij txaij no mam li yog tus los mus kho thiaj li laib zoo nkauj. Qhov chaw nws tab tom nrau nrau no yog ib lub pob coos quaj siab siab heev thiab muaj cov cav no ntau heev ces nws cia rau tus hluas nws los ua ib me pliag kom uas txog thaum kho kom zoo nkauj lawm xwb no ces mam li cia tus kwv laus nws los mus kho, thiaj li kho laib zoo nkauj thiab nws thiaj paub hais tias qhov twg siab qhov twg qis nws thiaj li kho tau zoo nkauj. Tam sim no tseem tshuav phab hav nroj no lawm tod, nws tseem yuav muab kuam pov tseg tib si. Tej no ces yeej tsis tau luaj li ces nws tuaj txog mam li kom nws xeem kuam ib tog zuj zus xwb. Cov hav nroj no ces yog hav pos thiab hav tsawb thiab tej nyuag pob ntoos ntau ntau pawg pes lug nyob rau hauv los nws maj mam kuam maj mam tshom ib qho zuj zus pov tseg. Ntawm qhov lub fais nyob no sab pem nws ua ib lub pas, ib tug kwj hoob qhuav nyob rau sab pem thiab. Nws mus ze ze lub pas lub qhov sab pem mas tus kws laus uas tuaj nyob ntawm ib sab no saib mas cem nws tas zog, kom nws txhob mus deb deb pem tsam ib ntsis mus poob lub qhov sab pem thiab no. Tus nqi ntawm uas ob tug nplog no tuaj nrau lub pas ntses, ob lub pas ntses no yog tus nqi yog raug 5 lab. 5 lab no ces xyoo no them 3 lab rau nws tso, lwm xyoo mam li ho them 2 lab ntxiv. Tam sim no nws los nrau kiag cov hav nroj mos no lawm ntag. Nrau cov hav nroj mos no los mus txhub pov tseg tuaj rau puag hauv qab ib me pliag nws mam li muab cov av no coj los mus tshooj sab saum toj, ua pas ntses thiab ua liaj los thiaj li zoo ua. Nyob kiag rau ntawm qhov chaw no yog uas lub fais ntawd muab cov av ntawd nrau coj los mus txhub tus kwj deg qub, ces cov dej hauv no tawm tuaj ces thiaj li ua rau cov ntses nyob hauv no tawm tuaj. Ces kuj tseem tshuav ntses ob peb tug, peb tseem ntes tau ib co, ob peb tug pas nis thiab ob peb tug cov pas duv peb tseem coj mus ua su. Hnub no tsis muaj dab tsi noj li, tab tom nws muab cov av los mus txhub tus dej no, cov ntses no tawm tuaj ces peb ntes tau cov ntses no, peb kuj coj cov ntses no coj los mus ua su noj xwb. Tuaj nyob rau puag pem teb no tsis muaj dab tsi noj li. Cov dej tseem tshuav ntau ntau nyob rau hauv no tab sis mas cov av los muab txhub tag ces cov uas ntses nyob rau qhov no nws tawm tsis tau tuaj, ces peb ntes tsis laib lawm. Ces cov ntses no ces ntshe nws tuag hauv lub qhov no lawm. Tam sim no lub fais no tab tom muab cov av ntawm lub pob ntoo, ib sab pob ntoo no kuam tawm los mus tso yuav dawj seb puas laib lub pob ntoo loj no tawm pov tseg thiab. Nws tab tom muab cov av no thaim kom tag kom cov cag ntoo tawm tuaj. Lub hauv paus ntoo no yog cov hauv paus ntoo qaub. Tus ntsia lub ntsis saum no mas nws yeej qhuav thiab lwj kawg li lawm tab sis lub fais no muab khawb mus txog rau hauv cov cag hauv, tib co cag yeej tseem nyoos nyoos xwb yeej tsis tau qhuav li thiab khov kawg nkaus li, ntshe nws yuav dawj tsis laib tawm li. Nws kho kho tau ib tav su no ces qhov pem toj no twb muab tej nyuag hav nroj thiab tej hauv paus xyoob ntawd dawj tawm tag lawm. Tshuav cov hauv paus ntoo loj loj tej lub tseem ceeb no nws dawj tsis tau ces thiaj tseem tshuav cov no xwb. Lub pas ntses no kuj yog ib lub pas ntses uas loj kawg nkaus, yog tsheb muab nrau tau zoo nkauj. Nrau tau lub no thiab ntxiv rau ob lub tshiab uas hnub i nrau ua ntej ntawd thiab ces yog peb lub lawm. Ces xyoo no peb nrau kom tau qhov chaw no kom zoo zoo nkauj ces yuav mus tso dej thiab dej nyab txij li cas seb puas tau zoo nkauj tso yuav rau cov qhov thaum ib rau kom tag. Ces yuav tso dej los rau thiab yuav mus yuav me nyuam ntses los mus tso rau thiab. Xyoo tshiab tom ntej no peb sawv daws thiaj li tau ntses noj, thiaj li tsis tau mus yuav hauv tab laj lawm. Tej hauv paus ntoo ntau ntau li no los puav leej muab txhub tag nrho rau hauv tus kwj ha qub hauv, thiab cov cav loj ces thiaj li muab tshem tau tawm xwb, ho cov pob ntoo no ces yeej muab txhub tag nrho tuaj rau hauv qab hauv. Tam sim no cov duab uas nej tab tom pom no yog nws twb muab kho tau tiav tiav lawm ntag. Kho tau zoo zoo nkauj li no ces yuav li no lawm xwb. Qhov nej tab tom pom no yog lub uas hnub no nws nrau tau thaum muab ua tau kiag los mus yeej tiaj tiaj li no thiab. Muab cais ib tug ntswg nruab nrab no, rau qhov zes nyob sab xis tom no siab dua lawm, ho zes uas nyob rau sab laug tom no nws ho qis dua. Ces nws muab ua tau ob hnub no ces tau ob lub pas no, ib lub yog lub dhau los ntawd, ho ib lub yog lub nej tab tom pom no. Ho lub hnub xub thawj ib tuaj nrau ces yog lub nyob sab nram no, sab xis uas pom ib ce kaum sab nram no. Lub sab nram no los kuj loj thiab zoo nkauj kawg nkaus li, yog tso tau dej thiab los puv nkaus rau tej zaum yuav tso tau ntses ntau tus heev. Es xyoo no peb npaj tau peb lub pas ntses no yuav tso ntses rau thiab xyoo tshiab tom ntej no sawv daws thiaj li tau ntses noj, sawv daws thiaj li tsis tshaib zaub. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj nej sawv daws thiab peb tuaj mus saib kev ua nrau liaj nrau teb thiab nrau pas ntses los mus xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws nej yuav nrog kuv saib thiab. Thaum kawg no kuj thov foom ib lo lus zoo rau cov saib sawv daws kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej, sawv daws nyob zoo.